Hastalarımızın bize en sık başvurduğu konulardan biri de gece diş sıkması. Gece diş sıkması strese bağlı olarak veya eklem problemine bağlı olarak veya da kas aktivitesinin fazla olmasına bağlı olarak görülebilir. Bu gece diş sıkmasını önlemek ve tedavi etmek için uyguladığımız şey gece plağı kullanımıdır. Gece plağı kullanımından sonra hala şikayetleriniz devam ediyor ve kas aktivasyonunu azaltamadığımız durumlarda aseter kaslarına botoks uygulamasıyla bu tedaviyi destekleyebiliyoruz.